Manera nos ta bisa, nos sistema pa gara ta pone miembro bai bo. E sistema di crowd tambe ta pone miembro bai bo. Ke men di, aki den nan nos sistema pa gara ta garantisá ku bo ta bai haña miembro. Úniko kos ku bo tin ku hasi ta registrá serka nos, anto buska un persona, nada mas. Registrá serka nos, buska un persona. Despues di tres, kuater luna bo ta bolbe buska un persona. E ta bai tres, kuater luna bo ta bolbe buska un persona. Ke men di den un aña bo ta buska mas o menos tres persona. Pero dor di nos programa, dor di nos formula, den un aña bo ta bai tin un organisashon di mas di 30, 40 persona. Anto den e sistema di Crowd One aki ta bo kantidat di miembronan den bo organisashon, eseinan ta sòru pa baña bo entrada. Ok? Manera mi a bisa, e bronze package ta kosta 99 euro. Nos ta kuminsá na 50 florin pa bira miembro. E 50 florin ei bo ta pag'é den, bo ta pag'é 4 dia. Ke men di ta 4 luna bo ta paga bo 50 florin, anto rei bo ta drenta. Nos sistema ta traha via di un sistema di SAM, kaminda hende ta yuda otro bira miembro. Ok, esei ta nifiká ku si bo tin 4 hende, no ku abo a trese uno, nos ta sòru pa e dos otronan. Anto rei den e 3, 4 lunanan aki, tur 4 ta bai drenta. Pero asina e ta bai sigui di su mes. Pues 50 florin, bo ta kuminsá bira miembro serka nos di Crowd One. Bo ta paga 4 bia 50, bai yega na bo 99 euro. Otro siman, aki 2 siman nos ta back ku nos splikashon di Crowd One, pero mi ke ta pa bo keda pendiente pa nos splikashon di Immunocal ku Immunotec, ku tin e mesun sistema di pagara, mesun fórmula ku tambe ta bai gana sèn. Nos no ke pa bo hinka tur bo esfuerso den un kompania so, nos ke guia bo den dos kompania, ya bo tin entrada di tur dos banda. Ok? Entrada di tur dos banda. Danki pa bo atenshon i te aki 2 siman ku Crowd One i te otro siman ku Immunocal. Dios bendishoná bo.